tiyanganire munthu amene ali kumudzi. That's why Professor Bingu amanena kuti tisamangovomera zinthu zoti tigwetse ndalama yakwacha. We should think of a common Malawian kuti kodi uja chinthu chimene amachigula pa 100 kwacha chikafika pa 200 akwanitsa then kuti muna tingangana kuti ngati fuel omagula motere mu VX kandi mu TX ndiye kuti so Malawi gambirane komanso kuunguza zina mwa nkhani zimene zachitika mdziko mwathu muno. Ndikuyamika kwambiri kuti muli pamenepo kuonera program imene mu tsiku la lero lachisanu la pa 16 May chaka chimene cha 2025. Tithokoze kuyambirira nzathu Chawa Kamanga amene ali pamakina, komanso tithokoze Benaik Gomani amene no akuonesesa kuti programu ikufikireninso anzathu amene mukuitsatira bwino kuzera pamakina a internet maka pa page yathu ya Mzar Radio and TV. Zina langa ndi Crispin Dzimbiri. Nabweranso ndi makosana awiri Akim Malindi komanso Kilion Masia amene makhala nthawi zonse amene timathandizana kuunikira nkhani zosiyana-siyana zimene timabwera nawo mu programu ino. Malero tiyambire mbali iyi. Pa 16 lero Friday, dzulo pa 15, dzana 14 pamene kunali commemoration ya first president wa Malawi, Dr. Hastings Kamuzubanda. May his soul continue rest in peace. Taona zachitika apule anali kunzuzu, kunali mvula. Tikamati Kamuzude mwina tiyambire pamenepo mmayimva bwanji komanso mukamaonano tikamapitirira chaka ndi chaka kumapanga commemorate. Does it bring an impact to nation? Ziko mkwambiri chifukwa cha funso lano komanso mene mwayambira chifukwa ndimaona ngati mene mukuti lero pa 16 May mwana ngati muzira tsiku songa la 16 ilo koma September lo vote nimembekezera kuti tikhanga kuti 16 koma September date ya lero kichula chifukwa cha zina zimene zachitika Trump hapo kunja ku ya madelegate sinati ya chawino komano ndi nkani chanena kuti choyambirira kupanga commemorate munthu kumkumbukira amene anali mtsogoleri oyamba wa dziko la Malawi ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa chonena kuti pali zambiri zimene Dr. Hastings Kamuzubanda owanyadira na matangwazi zimene anachita mdziko la Malawi. We understand kunena kuti utsogoleri wina uliwonse umakhala ndi zimene anthu amaloza kunena kuti okay I think tidzakukumbukira utsogoleri uchifukwa cha easy whether positive or negative komano umakhala kuti we are talking about leadership. Kupatula kumenepo timakhaso kuti tikukumbukira tsiku la 14 kulemekeza Dr. Hastings Kamuzubanda chifukwa cha zambiri zimene anachita. Inu mukukumbukira kunena kuti ngoja zimene amayendera panali kwambiri unity kuonetsetsa ndi kuti anthu tili pamodzi kugwirana manja as Malawi. So tinachoka mulamuliro wa boma limodzi mpaka atadzafika nopovomereza kuti aiteni ino tichite matipate pamene amadzasinthana ndi Dr. Bakiri Muluzi. So ndi utsogoleri umeneno anthu amauyang'ana muja monena kuti no kodi anatichitira zotani tingamulemekeze motani mtsogoleri oyamba wa dziko lino la Malawi. We understand panalipo ena amene amenyera ufulu timakumbukira Reverend John Chilembwe, timakumbukiranso ngakhale tsiku lija la Martyrs Day limene makumbukira asilikali amene anatifera mu World War I. So ndi chinthu chabwino ngati dziko. Only that timachikumbukira nomuja monena kuti ena amachitenga nomwandale chifukwa mtsogoleri amene akutumikira dziko la Malawi sakutumikira a certain political party only unless mwina tiungokamba za chipani china chake chimene mwina kaya sichinalowe mboma. Koma tikamakamba za utsogoleri wa Dr. Hastings Kamuzubanda amene anali president wa Malawi ndikuti amang'anira nsanje tochitipa which means Malawi nali yense katukamba za Myawo, Mlomwe, Tumbuka, Chewa, Ngonde, all the tribes zimene nazo kuno Malawi timayenera kuti tidziwe kunena kuti okay mtsogoleri amene anali oyamba kuti ang'anira anali Dr. Hastings Kamuzubanda. Koma nomwina mundikhulupirira inu kunena kuti as time has been going on pokumbukira tsiku lino pena limadzakhanganira ndale and limakhanga lino kuti mwina tikupanga commemorate just because mwina anali of founders wa Malawi Congress Fund. Koma no muli zambiri zimene mwina tikhoza kuunikira zimene tikhoza kukumbukira moyo wa Dr. Hastings Kamuzubanda. Sindingakambe za zitukuko zingapo kumalawi kunoko osatchula dzina la Kamuzu. Tindika Kamuzu Stadium, tindika Kamuzu Central Hospital, Kamuzu College of Health. So muli zambiri zijazonena kuti mwina kuti tiyambe kupanga mpaki one by one
ndiye kuti tikhoza kuti program yathera pamenepo komanso kuchotsa unit analiso mtsogoleri amene anali ndi vision ya masomphenya ona kuti kodi dziko la Malawi lidzafikira pati chifukwa chonena kuti mtsogoleri yekhayo amene somena amaona kuti kodi kwakuti tipangeze otani kuti tipangeze otani kutsogolera anthu kwapatsa mwina kuti kodi kandi sukulu pano amafika pachapoti mwina oloma office ena ama DC amene malowa ndonena kuti anamedwa nthawi yakamuzo kwambiri ngati zikusintha pano pani ma council ochepa so you see kunena kuti ndi zambiri zimene tikhoza kukumbukira Dr. Hastings Kamuzubanda ndipo mzimu wawo upite kusa mtendere. I've already said kuti timakumbukira utsogoleri umene unali oyamba Malawi. Hakim, looking pa ma speeches amene anapangidwa pa chitatu siku la kamuso ukaona bwanji ayu konka zimene akunena Kirion kuti nomwina sometimes timakhala ngati unati kapena tankhala kuti tamukumbukira ngati founder wa chipani cha Malawi Congress because we had azimene anayankhula even nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda anafika pa extent jona kuti amaonekabe kuti ndi maten pa ina yake maka kupita kwasogolera zipembezo tisiyeni tizipanga za ndale ya ino zipanga ni zanuzo of which some at certain point amene amazipanga so translate mwina kuyang'anira so kuti even pano sogoleri wa dziko lino ndi mbusaso ndi na maneno kuti achala chaluza mwini pamene pankhanga kutenga uno sukupita kwa amene tikwazi wawo nkhanga tibwereraso so ukaonano mwina mwambo wa chaka chino ukaunguza umvekera motani chambirira askirion imene anenera kunena kuti ndikufunikira kuti tizitero looking at what Dr. Hastings Kamuzubanda did to our nation. I was the first Malawian president kutokera ndithu pamene dziko lino linalandira ulamuliro ozilamulira ndithu mwauluka chama 1964 kulimbana ndi ulamuliro wachitaganya koma he was not only be there from 1964, he was there before 1964 pamene ndithu atachoka ku maphunziro ake amene akapanga maphunziro osiyana-siyana kukamba za usogoleri wabwino kukamba za chipatala ndi zina zoterozo atabwera kunoko atayamba kumayankhula ponkhani zokhuza ndi usogoleri asamunda anampasa kuti akhale prime minister wa dziko lino from there atakhala ndithu prime minister kwa zaka zingapo adaona kuti ndikufunikira kwambiri kuti Malawi akhale oyima payekha. So from 1964 kumene makamaka ndithu akunachitika mwambo akapena kuti ntchito yofuna kukhazikika kuna zoti Malawi ndi dziko loyima pawo kandi president wake chichonse chitika ngati konkunana analamulira ndithu zaka zingapo pamenenso yayi kunabwera ulamuliro one party system from there kumenenso kuna anapangidwa declare kuna zoti is life president of the Republic of Malawi. From there kumenenso ndithu chama 19 amakamaka ndithu akubwera so kumene kumabwera anthu ena chama 19 kumabwera anthu ena amene amazati yayi izizi za one party system sizokufunikira tikuenda kubweresa ndithu matipate arati yankhulaso nazo kumabwera matipate kubwera I remember he said unazo yayi matipate ni nkhondo yosenga matipate ni nkhondo kanga takaloseradi bano ndia fulango bano ndio nkhondo yarani ya fulanta kwayankhulana akundia kwanthu kwayankhula zambiri. So being the first president of course he was amene anabwera after yo ndio kunabwera Abakiri Muluzi from Abakiri Muluzi ndio tukabwera Sokolera kunabwera Telet Pingu kena kubwera Jospanda kubwera Apita Mthalika kena kubwera chipani cha Malawi Congress Party mosokuzina ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Koma looking at what has been happening not only this year kumano muzaka zambiri zimetakati kunkumbukira Kamuzubanda pa 14 May chaka china chilichonse kwakhala inde mwambo wabwino sitimasusana nawo ndizoyenera kutero nakugina ntchito yayikulu kwambiri pofuna kupanga kuti dziko lioneke meli mkido nakamba zinthu zambiri zikukusiyana makhanso sukulu umati kumayenda mmamizi kumaona nyumba za ku agriculture zazilangiza Olevini direct Dr. Bingwa Mutali anapanga posho recommend unena ngabana urino atali serious even misewi mpaka panopa ilipo iti tumaenda yangu asi. And you understand kuti pana ulamuliro tazabwera wa democracy pana sinthidwa zinthu zina mayina. So Professor Bingwa atabwera nayo noti ale menezilimu koma mwina pobwera ndikufusolana nina zili kodi tikamayankhula pa mikumbukiro ngati meneji timayankhula motani tisamutenge Kamuzu choyambirira tisatenge Abanda kukhala kuna zona zoti kuti yo anali one of the founders ku chipani cha Malawi Congress Party ndizimiti zikamba zikhaza Malawi Congress Party kuti zinati mwati atenge angwazi kuti analamulirako ziko lino kuzaka zochuluka kwambiri zaka zochuluka ndipo akapanga zinthu zochuluka kwambiri apindulira aso anthu zochuluka mulamuliro mwawo chabwino timamva poti ndindi ndakatele kuti koma mbiri ndikutuza kupena matuza makolo
matuza so nazo chabuno ngakhale zinali kuna zoti dziko limapita pasogolo nkhani za malimidwe za agriculture nkhani za maphunziro kuchipatala kuti nawo sonapanga kusachipatala kumeko kunja kumene amatani amaphunzirako kumene amakhalako ngakhale zambiri zimapita pasogolo kunalibe inde chabwino zinthu zinaso zimene zimaoneka kuti sizikuchita bwino ngakhale be zikamapangidwa translate anthu amati akumati izi zisiyangwazi izi zikhangana nyamata nthawi imene yoyo ndamene amathamanga pa ground ekuchinya ndikumaona kuti zinalangwazi lizipa anthu azipanga zinthu in the name of zinalangwazi angwazi ali ndi makutu kumasomaso pena palipo samatha kuona kuti even ngakhale kwanyozera kumbali munthu kapezeka kuti uli kundende unachitika zinthu zambiri zimene timamva kuti people were arrested uponyedwa kundende without being tried pa court ndi zina zoterozo zambiri mbizo zoti zinachitika koma timafuna titsutse zonena kuti tikabwera pa podium basi always mwakuti mwahanga tunazoti chinthucho ndi cha anthu a family imodzi foza angwaziwo ali ndi family yawo kwawo akomano angwaziwo nawo this time around si angwazi amiti kwaziwa kuna zoti ndi akwa kuti no ndi angwazi amiti mwazo kuti nisogolera wa dziko izi sizichitika ku Malawi Congress Party kwakha have you seen what has been happening even ku DPP kumwalira kwa Bingu Mutharika kuchitika zinthu zambiri even memory yawo imalo kwambi too political somwe Bingu wa Mutharika sinachitika sokomo kuna sonkhani zambiri zakachitika wabuka sonkhani zinabosachida Maluzi I know that Maluzi koma mambo na DPP ali mboma ndipo izo ziziwawo kangarali Maluzi kumveka kunena kuti kundatako magadi kumene ko kupakana 24 months asana andeza ndi Maluzi amene zosizo zikudani zikuchitika ndawo kuti komake mwakunenera kuti zinthu zimukamazilenga mundale komafika nopena pa Japonera kuti anena amatha kusiyana kuti zipangani koma now let's look kuti munthu uyo amatumikira amuna mwachisanzo you have talked of malemu Professor Bingu Mutharika sanali tu president wakucholoyi anali president amene mpaka panoti komatu Bingu akanapitirize muna bwezi pano zinthu zili model sikuti analibe muna zofoka zimene anthu amaona anali nazo koma tatente titengeni zabwinozo kuyamba nopanga way kuti kodi moyo wawo tingakumbukire modani inzomvetsa even chisoni kuti kumasowa even kuchechedwa kukunda kombiri so kumadapo kuti okay chikufuna ndi chani siri kulemekezatu pamene mwina tikalengira mbiri pamene no even Professor Bingu Mutharika mzima wose mtendere anapanga zoti mpaka manda ku city center koje and it's a press mene when you go ku city center parliament hapo manda kamunzo zabwino kulemekeza koma mwina chifanya na DPP ali mboma nthawi imeneyo ankatika kamina kuti chatu tena wakungeresa pano bango rakhala nacho ni chanu chimene chimachitika kwambiri nchona zona zoti mbeda ndinamo kuti simachitenga chinthu kuchiphatikiza kuchina chake choona kuti mwina at that point in time siri kuona kuti chiphatikize I think kukulira na mitima ndikuzimva kuti ine ndine nthawi zambiri kumene kumaonongesa zinthu chifukwa like what is happening ku ndata kumpumulo abada kumene kunagona Abingu looking at what Bingu did ku dziko lino la Malawi sinkhani zoti even kumanda kwake kungamaso anthu ogera ntchito lisakulipidwa sizingateke boma lili kutiko boma we are busy kuboma makamaka anthu aboma mwina kuononga zinthu zosiyana resources zosiyana una zoti mwina ena mwayiwo akadada zithandizako kumakonza mavuto ngati amene akumayenda kumagula mizibe nokana upasi patengo akaje kumaja pamene kumaja mepa chapo komano kumanda Bingu una zoti munthu Bingu una zoti anali president wase kulino kukusowa anthu nthawi zina zake mafuna ndikambo una zoti sometimes let us swallow our pride tizipanga zinthu posatengera una zoti kodi ine ndani kuchipereka chinthu kuboma una zoti fine Bingu anali waziko anali waboma anathandiza anthu chulu kwakwambira anali ndesa ku dziko lino dziko tukamba zase kulino osakatu kutukamba zanandesa ku DPP yokaya tukamba kuti ana ngongole anene kuti tikhala pa 0 Crispin what I'm saying anali makuponi tisamaneleza anthu ankagula 500 tisamanene kuti anaendesa kuchipani cha DPP kamene founder DPP no izo sinzapadera ndi achievement yake koma tizikaona kuti kuma achievement aziko ndakhala kuti president ngati Bingu amene anapanga zinthu siyana misewu kuti zinthu zambiri zimapangidwa look at master kucholo tisambi bizinthu imagine a person like Bingu kumakakhala au mandako kupanda kusamalidwa pomwe aphunga kunyumba nyumba pale ametumba koma coffee memuja iyo manga iyo chatokanika kunsamala kukuja kucholo what are we doing tibeleso chimozi kuzipande sinasi ngati MCP tisamapanga kwambiri associate zinthu ndindalo nazo lokhe chifanyira nali wa chipande chakuti lezipanga za as long as munthu he was a public servant he was a president anapanga serve in public position tunaita kuvota kandi DPP anaita kuvota kandi angwazi ntamina anthu ankavota kuna base of voter kuna za life president zomwezo kuna president he was serving Malawi as a nation now tisamabwino ziti mwakuti
mwakuti makanga kuti ma benefit yo ndanagera ku MCP koka kumakanga kuti ma benefit amene asiya pingu ndanagera ku DPP koka no ma benefit amagera wina isa amene akupindula kuje ni kuja tusa DPP koka kuli apunga nyo ausiyana siyana kulapunga Ford kulapunga UTM kulapunga DPP kulapunga ama Congress Party parliament kucha zambimbi ana amene akupuzira ku master mene pingu anapanga facility kumangidwa kwa investment si ana akuti achipana DPP koka no sakucholoka imene ndizikonserva mala sakucholoka ndizikonserva mala even so anthu kutoka maiko kunja mabwera to study there kumateka ma degrees mwe kuja Bingu National Stadium kumene kuja timapita anthu amapita makaonera mpira Bingu National Stadium Lilongwe anthu amapita makaonera mipira amene apita mwe kuja suti ndi anthu tikambeni tikambeni tukumetusungira mafuta kunoki Bingu anaona kunena kunoki dziko lino lizafunika mafuta pena pake nditu vuta la kusoka mafuta tizikande na reserve ndinoki inabangidwa ku Blantyre koma chifukwa chani nthawi zambiri no matsiku ngati amene wakafika no nkhanga tuli andali no amazikumbwandira kwambiri chifukwa lero even ino mwambo kumbukira Mbusa John Chilembwe chifukwa kunena kuti nkhani zimene zimakambidwa kumene kujako siza Mbusa John Chilembwe anthu timambano kupanga kozandale anthu kuvala no ma t-shirt zatambala kuvala no ma t-shirt ya moto kuvala ma t-shirt achimanga umaziwa what happens with Antandale tika akaona gulu mtima manyamuka amafira ngaruru amafira kuti azana bola nduna utumena banku yana koleka kunena usana matanga timafira okay what happens with anthu amene the practice ndale amafira ngaruru the moment akangona sama unataka bangira politics sizimateka sizingateka even mukucheza kubawa kuti mkhonza macheza ngani tabulu nena njibano wina lesafuna agulisa kandi abela tinene monafeti bwezemo wina safuna agulisa kandi koma ndizomvesa kisoni zimene anthu akupanga imagine memory of ceremony ya Bingu the whole Bingu mena li Bingu kulepeleka kuti silipanga ende bomba ngokhapa soma kumasakela zimene zijazo kuti ife takazona zoti ife ngati mene tili ife silipanga mpamvu mukwapa sandani pena bakati malimegeza liji ene hivi nena alimboma analwa nthawi ya Bingu yomweyo mpaka pana alimboma parakati pile maone na mwina malimegeza zibana tisango anga nina mwina nthawi imene malim Professor Bingu Mutharika anali pa mpando tiyambeso hivi nikuona mbuyomo agira kuti maudindo ambiri boma World Bank so azaki mesen kunena kuti nthawi zina zake ndale zimene zikumati gawanitsa anthufe tikutanga no ndale zija za mitundu zonena kuti okay ife ya Central Region ife tikupanga za MCP ife ya Southern Region tizipanga za DPP kapena ife ya kuti tizipanga zipani zaidi komano let's think kunena kuti okay this is our Malawi dziko ndilili ndithu ndilatu komano tisazifike pa japonena kuti tizipanga mene tikufunira and I like the fact kuti memorial yaka muzinapita no kunzuzu last time tinaona kwa kupangira paka muzo stadium now apita kunzuzu they are recognizing kunena zolo munthu sanali wa ku Central Region walk amaenda so mwina maboma ena ndena komano tikamona mene mwina so tikuapatsira anthu aja ulemu ndimona ngati kuti azaki mesen kunena kuti as even boma amene ola zilepo kanthu kunena kuti akula kulu tenemekezeni so malemu Professor Bingu Mutharika even anthu ena amene no sanale asogolera dziko lino koma anapangapo chinthu chonena kuti no chopindulira ku dziko lino timamva zachi na masawu kuchipembere ali mbiri ya sasa timamva kuchikwa kumangidwa mu region ya should be chakwamba kaili pale kai kunali zachi na auto ni chiro siri kudzora zachi auto ni chiro zili pa auto ni chiro airport kwamba mwina kuti tilo mafailo ya mimi na hapo ina tamumbira ni mwina zake sio kupenda ngombera university marekcha mandra ndama umene kuta uyi kama maboma ina ngombera ina thadu mpaka na marekcha mandra kule na Michael Sauka amene anapanga compose national anthem how are we recognizing them pamene each and every public timakhala kuti basi timbe national anthem imene anapanga compose somebody onena kuti even family yako yonso samazaso kuti ngarana landira kandi production fee wakamili ya production fee wamina na mtangazi kwa izinu the way we do recognize icon in again we are not only kundali let's go even kandi ku music ku entertainment sector but anena kamene we should accept anatumikira munthawi yathu ende tikuyena kumali mekeza even kandi ku entertainment but anena konena kuti timakhala ndithu kuti mwina kandi kuphunzira tayigwiritsa ntchito kandi misonkhano how are we recognizing them so popeza nkhani zambiri nona be kuti komandale wa asamasimwe asamatamike ai ndithu tisamafika akamacha kunyumba kwa asamakokere nekita kuna lero ndifandika sambwa zifena rino mpata wapezeka kukakha kuli gulu nkhani sikotamikira kumwambo achikumbukiro komanso nyembo achikumbusho sio mambo meno jatu lingari chimozi mozo panga mambo amaliro ni kwambiri
chifano twadakona yes ndiko maliro silima banga ko zinthu zotamika pamene amatamikira anthu ena imene bwino makantha ene lero tiziphunzira ana gwirana ntchito munthu uyo azitiuza kunena kuti lero masomphenya munthu anali otani tiziuzana kunena kuti maulamuliro amene analipo nthawi imene for example Apingo for example Akamuza akamuza makhulupirira izi amakhulupirira kuti kapanga A plus B answer tuka chakuti kodi asogolera tizipanga way zimene tikufuna ife pano zimene zikafuna asogolera mbuyo amene anagonda the Rex of Achina Kamuza the Rex of Achina Pingo kodi are we trying to marry their vision ndi imene tikupangira pakadali pano ndasogolera tuwa this year commemoration IMCP ndamene akanakhala kukhuzidwa kwambiri tikubwera pano tikuzadandaula kapena tikuzakumbukira nsogolero yamba wa dziko lino amene sanali founder wa chipani chathu ife zikutivuta komabe tiyesera kuyenda mmapazi akamuzu bora katazire zumadabwisa kuti kamuzu tikunena pano anamanga misewu mpaka na pano ilipobe anamanga masukulu amene ine awatapuzira mpaka na pano alipobe komano akatamanga eno rango manga zaganya vuto opeze unati no ujenesa na umigize that's why we're saying it's not a time of which we kuzabera mu podium ngomatu kwanizana sokolera pano koma isere mbona zona zoti ankakonda easy ankafuna za kuti zitere we have people amene amafotokoza kubira kama we have the Rex of Daus Daus amafotokoza kubira kama zaina anagwira na nchito it's time we amene azabera mu podium they should say no zoti ineyo nagwira na nchito akamuza endana na apapa kana pasipata nungatamena ajata kwera muzaya kule ndino despite ino zandani kwera ni akamuzani na Dausi kubera mu kupanga campaign mukakhanda akamuza ankane na jani za ziko lino mina tiphunzirire pa inu ndio ndo levina arapita koma chifaina rino mwambo ojano ndo wadziko ena fereka mabwera mboma bwezi batumana ata Dausi anani na tsiku la kuti unati kamuza akafuna mwakuti mukamabwera amabwera sabwino ndimaliza kunena kuti kulemekeza anthu amene anatumikira dziko lino amene mwina anatisiya ndi chinthu chofunikira kuchipatsa ulemu wonse mosaletsa kundale ndipereke chitsanzo kunena kuti malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anzima wonse mumtendere akhala ku vice president wa dziko lino tisamafika pa chipoti no each and every political rally tizipangira no campaign dzina lawo just for the sake of mwina kuwina public sympathy no tifika pa chipoti vomereza kumaona kuti masomphenya amtsogolera amene anatumikira ku dziko lino ngati vice president zinali motani kuti masomphenya a Dr. Hastings Mzipanda zinali motani osati pano dzimbana kumalozera mwina masomphenya azakaza kunali mabuje ni revision 2020 napita kuti tengangoimba nyimbo pa uje mali zambiri zimene mwina atatsika anakangoimba nyimbo kama vina jingo mokumbuka jingo vision 2020 chachaza zinafika kuti tifike pa chipoti vomereza kunena kuti analipo atsogolera amene they had vision yonena kuti dziko la Malawi tikunena kuti tizilionerapo kodi amene aja tinaphunzira pombo zotani pamafika pena pachomati koma tukanga kuti muna chipanda muna kama demo chipanda facha izi muna tubwezi pano muna Malawi ili apa koma nofati timakhala anthu achonena kuti kokera kwathu onena kuti ifeyo nafeso kanda antundu titumikireko kapena ifeso tikheko ndi kuyankhula komano zimene zizi zimene zimasokoneza chitukuko cha dziko that's why always say kunena kuti chipani chikamalowa mboma mwina tikanapempha kuti pakanakhala malamulo kunena kuti manifesto adzikhala adziko asamakhala chipani because pamafika zinthu zina zonena kuti no zukani kopitirira just because Malawi plan kamati National Planning Commission ka ndamene no ama kaunena kuti no they are linked ndi kuchipani ku ma vision ya January tione ife National Planning Commission before even komano ene sinaone ko ANP kamati yani National Planning Commission akubera kuzapanga question no boma kunata munatuza izizi kuma simu napange nzongwana tuzakale ine makubia momeno we are good on paper but on ground we are just nothing. Today 16 May 2025 kwa sala miezi follow ndende delegate adakagwira benchiro kumuzi kuti kumva paka nano ena no mashado kana ma MP amene kuthawa panzire atamangidwa salo kudaba kuti kumbe unkhati sikumveka didi kuti anthu akundisalira ndikuzisiya kupalombe ma primary elections kupalombe kumajemba akuvuta ma primaries kupalombe kumajemba ara onabo athawa kale tempiro Ndenda kali ndembiye. Amene onde kuti kumajemba amene mpanga. Amene mpanga. China chiti kanchona kuti kunali ma primaries. Ndipo kumene ku ma primaries I think amene kuchitika masiku ambuyo mu zifuka zida anakanika remember mpaka nasomwe kumaenda kukhala George Million na usana nena kuti ine understand. Azituluka kufa chipani chikukondera anthu ena ake. Kumakhasa lawo ena somene ku the Rex of Achina Likoma amene akhala boss. I don't know if he still council chair now. Komanda akhala ku council chair nthawi ina yake zaka za mbuyo mu. I don't know ngati pano pa kupitiriza I'm not sure. Kwa ana nina sona zili amene zilimu ifeso tuzisila
limodzi ma primaries anali kolero kumapikisana mpangapo komano the notable ones Amuli Feston Muli komanso amene mpanga amene kale ndempiwa kuti akumene ku Phalombe Machemba kuoneka kuti posera za sankhozi Amuli awina with mavoto opitira 800 if not 826 komano ampanga wasanambe kuwerengedwa nkomwe ayiwo ndi gulu lawo ananyamuka so figure yawo yeneni sikutani sikuzika kuti iwo ndi gulu lawo limene makumbuyo kwako adanyanya adachita kuchoka chonyanyala pamalopo chakumpasa uko kuti mene zilimo apa ineyo mundole kuti ndi anthu angawa amene nawo tizipita zowerengazo zimene zisiyene kaye koma zikuoneka kuti awo atani apa so chipano ndi kuti ku Phalombe Machemba ndi kuti amene uphungu Feston Muli amene adakhala kuphungu adali kwa zaka 15 ambuyomo ndi kuti pano paso amene amene analenga matemu atatu yes matemu atatu pano paso ndi kuti 2016 paka 2025 pa 16 September ndi amene sawinire ayimire chipani cha TPP ku Phalombe ku Machemba delegate apita kupanga zake delegate is unpredictable amapanga zimene wafuna nthawi imene wafuna songamuza waizi kaya ndi wochenjera kaya ndi wedolo kaya ndi wendani koma udolo wako supanga ndi delegate ndikwenda ndi mpasol fa ino ni nthawi yake yona zoti apanga zimene yakuti anakufuna ifa alipo ndi delegate moja amene analipo zaka zambuye ucha ndi yemwe one kuti panopa mwina ngati sali mbali yana kupanga zosemphana ndi malingana imene iye waonera nthawi kuti I think mbali imene nthawi ino tipanga mwina zawawa so silingapanga point out kwambi kuti delegate umapangira njizi kapena matani iye mwina aso nthawi zina zake amango settle zimene anthu kukweri amutuma kuti ife kweri ya ino tofuna mukakhale kumbuyo kwa mpanga kweri ya ino mwere funa mukakhale kumbuyo kwa Amuli mwina anathoto koma mpaka na Amuli agwisa MP yes zimachitika so kuti ndo khaphi ma MP makale ndempi yakugwa makale ndempi yakugwa akungambira kunena kuti ayi team independent ambira mwana ndi independent yomakhachicha amakhala kuna zoti akuno kuti background spali bwino zikumachitika ngamene kuti zitu zero makhala ari mwana maso kupatula zitu kukwait nanga chimene chikumathawisa panzire ndi kumakhala bwino ndi anthu amwe okay koniru bwana zibiri nkhani manena last time tili sono pano kunena kuti nthawi zina aphunguwa asamaone ngati kuti mwina amene apanga kandika bridge kamene akutenga kandi maliro kagula bokosi ndi kuti tichitukuko choti mpaka anthu akhoza mara zaka 5 each and every financial year kumakhala kuti ku constituency kupita ndalama tinati zilondoloza zimene za anthu apangira chani so ndinkhani chonena kuti minus zimenezo kuchipani kuchaso timamba kuona kuti impact yawo ku constituency kuziliko kodi awawa atibweretserabe anthu kodi khalidwe eno ndi anthu akumudziononso anthu achatali ndi mphamvu onena kuti yayi you know pala phungu ena ketu sayankhula bwino kwambiri chilungamo kwambiri mulibe so tisafune no anthu panopa katizilambula nawo misewu katitenga nawo makasu lendo kumani ano kukunde kuna chemba no amapikisana no pamaliro no wina akapereka no 10000 wina amapereka so wina amapereka tumba la chimanga wina anapereka tumba la chimanga ngata kukula kiko hapo kwa apereka bokosi ndi 50000 wina amapereka tumba la chimanga ndi 50000 kwa bokosi la kombana mamochale koma ndi akumbane mamochale maboko sa kombana koma siona MP amene azithawawa chimene chikundisekesa ine apajanda commission aso kuti pajana pasido commission ina yake ku parliament kupajana kodi lu Crispin ni mafuna ndikambe kunena kuti ndio wathawa ndi commission mafuna ndikambe kunena kuti olopa mali chipungu amba yes commission ndipo kamera mzee ya commission na mena thawa mafuna ndikuze Crispin nazo olopa maliro abusa kamala likira amanena kuti mulungu anapereka ndipo mulungu abatani watenga yemwe waso watani watenga sizo mulungu ani mphamvu yopereka kuti ichi chanu kuisani chiro tumikira nani koma kana usimuchisa mwe waso akona kuti simusamalira amati tipereke kwa anthu amene ali serious akhoza kugwirisa chiro kodi mukomenda kuti chabuno kanda current MP imenewo ayitali mi kuti the whole constituency ndikuti amene akhoza kutsogolera munthu ndi amene yekha nkhani anthu amangana zambiri mukonstituency mujali gulu ndithu koma nkhani chonena kuti mwina kuyankhula kwa ena amene akunena kuti apita ma independent zikuoneka kuti ayi chipani it's favoring anthu ena than current MP which means ndoti palibe kalopa leo bwino palibe bala bwino between amene maili ya jandi yako yes. Unafoma weka unawina nao moyo 2019 maili moja wina ujakubwera kuzamba oni ni maili ya jona zoti umanyengerera majengerera uyo oli konko mwina kwa maili ya nini ndi wewe kwa sababu zina nduza kufuna kweli ya konko usifuse ndona kada randu ai zona kuti muna chipani akondera no ena ile sa kundifuna adanena wewe lero kodi ndo anachata kumakharu kuli ma director of research kuli ma director of elections kuzipani ku national and definitely they have time to research kuti zikenda motani mina ka ku Phalombe Machemba kodi anthu amene zikone kuti molalo zikuti that's why kumabwera mu primaries koma also system yamanga na maso isa koma ndi abwino imene koma ndi abwino imene sana pipi koma ndi abwino pakutapa zisango uzoona boko silicha uzoona bozi ya kulisiri kukwera pakutapa zisango makhawa ziwiratu unena kuti ine anthu amene andimira kumbuyo ndi awo chifukwa zina zija ama na atibera kuwerenga ema koma ndo apo makana amama tembenuka na nanu ndi awo for heavy wise
for everyone na MP atwenda wae amakakunena wano malitaya na pipili zinazo zisango zambu yezo sema primary mamanga kumpango lero kamabwera we have to be more civilized Crispin sisi kama hizo bezaka lesema hizo zama tizimangana mpango kumutu kana kuzikira kumfanya kuma sound mimi nimise kwa Crispin MP atwenda mena funa utaka bikisana ambira makauni malitaya anakaba kaenda kuzisi kaenda serikali kaenda jana mpamvu zata mimi tupi mambo bora tumashuka mapipili chantandi zinazo sawa zimeza za Crispin mamangana utemera ko bizo kumbuye kula kapena monitor azokuza mami tulira nthawi dad kulira nthawi nomamba no kanzira ngombe zimene mapira yawantu mamizimu zangovuta kunena chilungamo chifanyona rine phalombe ndikuidziwa zangovuta kunena kuti amene awinawa mwina ano mulungu wafuna kuti awine ndiwo shabwino koma no kwa ineyo kukanabwera munthu wina wanyuwani chito kwapanga ndi campaign amuli we koma no ndi mmene tikuyendera ndi nthawi tikupita chisogolo tinene kuti tizipangaso za nyuwani tizipita ndi mukana yo manga mpangoyo semeno tibweresesa nyuwani mune yovotatu atsiponya mbox nakawe makuselira kuzoti tilipo tawiri kwa mumba ndiyeno amumba pajana kamangala kukhoti ndiye khoti lapa sano chisogozo une alino akongeresi kwa mumba kubwerera nikoni ngati muna akapanga akubwerera nikoni ngati simunapange kapangeni nopanopa mafuna ndikambe kunena kuti koma mumba ndolimba mtima yes people over politics he says people over politics mafuna ndikambe kunena kuti nthawi zina zake kumachita zinthu mo zembera china zake zimakusatira mafuna ndikambe kunena zoti even in Bible muja we having these sons zimene zida thawa chilungamo koma zida kumana ndizo satira zachani za chilungamo mafuna ndikambe mumveka bwino siti tikuyikira kumbuya mumba siti tikuyikira kumbuya wina wake kuli wina kana kwesa wina kana tani koma it's been a while now ukukona video kachitika sankho tabino bwino khani itheko asi wina luza koma zimapanga zinthu kunena sona zoti we are against wakuti chifukwa chakuti why I'm saying so Crispin nchifukwa chake ziko latuli okay tiambe bona zuri amumba kana katenga chireso ma problem is nelo that was 11 lokamba za 16 kwa 11 11 amumba was not even in the country ukaanza ma settlement yao ifika kwamba zona kuna zuri sana nduze community aba district si kutiwa community aba si kutiwa antu okavuta mwe ko sasa kutiwa kwa even isumveka so kuti already akeni sonda amadena so kuti ade chipani sicho kuzwa so iwo ni nene wajiri kwa nene wajipani cha MCP siri kuzwa zambi za kazo kumalo kuna akuri my primaries ndio kumalo wina alibisabutiwa at the very same time opikisana kuti sakuzwa komasali kunja kwacho remember nali kunja nali kulanda nuko amakapanga so chilo zina mweko zakozo nawo kuno komuli kudera kuno mukujirisa ma primaries the very same day anatamanga kulilonga high court anatia nkani ayipire kunzuzu wina kunzuzu nakaba sa injunction lero court labeleka unazo kuti chipani manengana ni fundo zimene zawo zabwera mbali zonse chakomera amumba kuna zona zoti achasamira kwamba zoti chipani chakachitiseso zisankho zina za chipulula lero mafuna ndikambo makambo kuzembera ndani zimakhazi kutani kodi mukamafuna zona zoti mufuna mutane kwa mfano mutane kuti chane zatani zintuzo nimafuna ndikambe kunena kuti ndikakapa sipe ndikuzama malingaliro ndikuyangana nkhani yose imene ikuyendera nkhani Crispin ndafika size uzaweruza kunezo nkhani isiya pano nkhani isa 25 anthu achipo chimene akuyang'ana chakusokolo chipo chimene chikoneka kuna zoti chinthuchi chikuyang'ana ndesona it's just a matter of kuna zoti kodi chabulo ndalezo ndimezo ndalezo ndikuti kuchena ndindale anthu amachana ndale koma this is just too much ndinakamba ku program ina kunena kuti nthawi zina zake muzalola anthu kusichiwese ngati mfanya chimene chakhacha mphamvu akuze ndizochita zochita zone chana ife ndifuna kuti Crispin iwo atalamulire kunoko akayimirire chifukwa the moment ngada kufuta kuti akansala ndakim IMP nda Crispin ndio makhayi informate president akahanda agire masiya chifukwa kunoko ndale za kunoko kumalawi kuno anamayangana informate kansala chipani chakuti DPP cho amamaka chikuuje ne MP chipani chomwecho president chipani chachiti chomwecho koma mwene mukazangu ate menuza anthu the more mukwate menuza nozoti kansala mufotero uyu MP amazati ife MP atundali nayo anthu chanona madekero fiti kumfuna uyu mwasokoneza anthu aja lero mafuna ndikambe kunena kuti ndauza MCP pita mukapanga zisankho ku Nzimba Central zabwino bwino awuze anthu siku sana njira zabwino ma electoral college amene kunenda wa Saturday zoma sintha ma delegate vota masana sanazo zimezo zisiyeni zikuthandizana otherwise zikhalira ziti nenga tiri kwamba nomasumirana zinu za ma primary zambandi zithako bwino kusogoloko sistabi ndene mafuna ndikambona zoti ino sinthawe makhamba kama makampu mana zoti fiti kampu yakuti makampu anatisa convention kumwe kuja makampu anakuti kumene kunapangidwa no chimozi
nawo ma primaries oyankhula sana akunekia oyankhula ndanto constituency asiyeni they should choose because the will of anthu amene ali ku constituency aja amene onda amene akudziwa kuti kodi kudera kunoku anthu amene akubwera kudzatimira ngati phungu atipatsa chani sayang'anira kuti kodi ku north atipatsa chani akuyang'anira kuti kodi ku Mzimba Central titasankha awa atibweretsera zotani now kulima areas amene they're supposed to be close to 900 kwa amene anavuta ndaje kunali ka 262 so think of kuti areas ena anali kuti Adamson usele kadawire adawina ndi 262 unofficial results amumbawa omwe kunalibe ko anapeza 5 so 5 plus 262 ndio anavota less than 300 mina so 5 yoso anangoleka mama nyanya over 900 dola kapoti mwina achina so imeti khoza ngwang'anira mwachangu chifukwa chonena kuti muna nkhani yachoka ku court ya bwereranso kuti ano kuchitikenso ndi nkhani chionena kuti one tiyembekezerebe kunena kuti chimene anthu aja kufuna constituency tapatseni ife tisaike poka imalingaliro athu tisaike monso ndale zonena kuti popeza chipani chimata komatu ifeyo ku chipani kuti tagwira ntchito ndi awa mwina kama constituency awa ndi awa fine and good but then we should think kunena kuti ngati last time kunali ma primaries kunali ma riots kumene kuti kunali zionetsera ndo kocha matiyala okhaokhatu ma delegates awasakupanga anthu osamu constituency which means kunali kuli vuto uko ndipo vuto lo lonena kuti siziuze kuti amene sakuwafuna amumba ndani ndakuchipani ndakuconstituency now if ali ku constituency why is mzizukhanga ndi zuchitika maphuma komanso machangu olomobisalira munthu chifukwa there's no way tizisintha malo kuthamangira wina iyayi koma pakati ma video anthu aocha zinthu anthu amumba propaganda imene ndiyo tani if you have evidence tindi a polisi tindi mabwalo a milandu why wasapanga lodge komanso ineyo my question is ndifanya mpakanano the whole party inalolera kuti mpakana amumba apita akasume at first place ni mwana ngati kuti nonkhani ziyenda kumveka neki akanakuza kuipangana kuti udzadziwe issue akanakuza kuipangana izo then kuti udzadziwe kunena zona zoti tikamapanga zachidule zimati satira toka even ma primaries anachitika liti pa 11 mpaka pana nani ngezako analashana lini unabwera ina akakarena kumene koko uthenga wina uchoka kuchipani konkona zona zoti ayi give malizasi tikalandira malipoti kuchoka kwa anthu amene akapangisa ma elections now we are talking about 16 May from 11 zimati bwa ndikuti mkatikati mpena pake ena kama tinene iye tidiki anikaya tinene iye ngondo iyi amene ake kumtunda kwambiri kwa kuzaliwa kuti fanya siya constituency yo kamwina chilipo nanga chifanyani mwina tukuzozo ti honorable minister tatu makuchiro saboma apita ku dziko lina akayimirira dziko ife tukapanga no elections tuthamangitsa chani achimwendo aliko mkondi nduna amadziwa unena kuti no amumba apita kunja inde kuli nduna zambiri kumene kuko even the president amene nemeri wachipaniyo ngana Jessica Wia ali kumene kuko ni nduna amadziwa unena kuti no amumba tulo kapita kunja analolera nje kuti ena akatuluse no malizasi unena no ife kutapanga ma primaries kuma chikhaja amumba ali kunja ananocha mateyala koma tukuthamangitsana uku I think this is a wake up call ya amumba kunena kuti do kuchipani ku amene ena semene sakuafuna ndi nduna zinzawo actually amene naso kale kuti bala ndene akapanga ndale zotana anene naso kale kuti bala ndene akapanga ndale zotana koma yo sapanga zimene zo iwo wakuti chamo chipano nduna zinzawo zitalelese zitathandizira kunena kuti ya inzathu ife tamtuma kapena bwana pantuma apita ku politics ndizinazo anene naso koma zoda kupula ndene akapanga ndale zotana so you don't believe in that one koma tinene kunena zoti let them do campaign on ground Adamson amene afuna kuimirawo akuti naso kaya ndi advisor wa president kakakaniza chani azidziwa okhaso pene kuko amumba aso namene ndanduna aso pene ko let them go and campaign tipite pa primaries people should vote mamonitors apange ntchito yawo oyendesa sanga pange at the end of which owina awine akayimirira chipani mazikumbukira kuti mwalokanidwa nasanduka pangoja zimachitika zimachitika ni momwe bible mawa meno ndicho mwalokanidwa nasanduka pangoja ndicho omwaga nyumba malobena na ukana misi anabweza pansi kena kana zamuza tani pasire apapa ngari pafunika duka hapa ndicho ndi asset ni ngani chonena kuti ukakhala pa cornerstone waje woti no pangoja umakhazo togera mbali zoti zikumanga nditu chija so umakhala kuti ndofunikira uku ndofunikira so ni ngani chonena kuti mwina zake miseni kunena kuti tasiyeni apange anthu ma primaries
asankhe amene akufuna whether asankha akanda advisor president wa ka asankha ndunawa ndiye kuti anthu akumzimba asankha komano zisamatengereze zonena kuti mpaka kubwereziretso ya izizi ndizaokha IMCP izizi sisikutengeranso zipani zina ndi okhaokha which means kupambana kandi kwa Mumba kandi kupambana kwa Adamson akuyimira chipani cha Malawi Congress which means ndikuti akwena kugwirizana anthu akunena kuti okay whether it's you or me tikutumikira chipani ndi chipani chonse chathu chomwe so ndimaona ngati kuti kutsatira kalata imene yatuluka kunena kuti ayi apangeso chisankho ndimaona ngati kuti it will be now high time kuma primaries kwachitika zambiri not only kuzimbako tinamvapo 7 kakunkhota kota maimitsidwa tivotanso tsiku lina sizikudziwika kuti bodi nausana kalengeza anthu aziona ati wathundu uyu anakuchedwa sozi chanika zokhazo katunenazo kuti pena aketi makhanga kuti chipani chidzipangira ziganizo kapena anthu ena ake instead of kuti balina akupitirizano agadama kupitiriza kumapanga zitukuko atavala maujeni achipani acherewana kumatenga anthu ati kumapita nokuzikondwerero kuti atawina koma nochipani sichinalengeze kuti wawina ninda bwana acho nechimenecho ndi bwana atito acherewana natenga anthu kuti tiyeni tizikajerera ukuifinaa koma imalizasi sanabwera pamene agadama kunena kuti tiyeni tizipanga bezituko akumapana no DPP chimanga foto leti bwanacho koma kunachika mabulema isana chibwino owina saudziwika kuti ni ndani koma ose wina kuti ndawina nthawi ikuyenda mmene mayendera koma yathu ndimene kuchepa kwikire IMF yabwerera mukuyilandira bwanji nkhani tiyambire kunoku mukuyilandira bwanji nkhani sizachilendo tinaonaponso mbuyo mwina za choka monso kaye komano ninkhani chongonena kuti kodi ngati dziko what are we doing komanso kodi zina zimene zimabwera kutsatira kandi ma grants amene timalandira kandi ngongole zimene timalandira kodi zikutipindulira ngati dziko kapena kuti kodi ngati anthu sizikungothandiza anthu folo chifukwa there's no way mwina pake nyumba muzipezeka kuti mwina amayi abambo ndi amene akuoneka kuti akusamba pamene mwana akuoneka kuti mwanayi kuma ali ndi sopo uyu so pamakhala zinthu zina zizonena kuti ngati sizikutithandiza ngati dziko anthu aja atulukamo kuona kuti kapena even imene tikuyendetsera zinthu zathu tikukanika I think it's high time kunena kuti tivomereze tinaonapo mbuyo mu malemu professor Pingo Mthalika timakamba za zero deficit ataona mwazina zimene zimabwera mu ngongole zimene timalandira anaona kuti ayi we will try kuti mwina tizizipangira toka we should just have more imports than my exports than my imports so pamakhabe zina zimene mwina zikubwera so taonapo ndithu kuti IMF ikuoneka kuti ayi yasuntha ndi ngongole imene amatipatsa anangotipatsako pang'ono kunatsala yambiri imene so yambiri imakhaza kuti kugunda so madera ochuluka whereby zimathandiza mu magawo ena ndi ena so ali ndi zimene iwo aja amatsatira ngati bungwe limene limapereka ngongole kama bomba kali kunena kuti no ati ayo ndamene achivomereza kuti no abitani nkhanga kuti ma conditions amene mukufuna kuti zikuti upangireni Malawi athu azuzika kwambiri ndizona zimene jamukamvesera nkatimo okay pali zinthu zina zazonena kuti olopa maliro pena anthu matha kuyankhula mozilimbitsa mtima instead of kungovomereza kuti munthu ido apita sazabweranso so pamakhabe kuti munati ngoyankhula kuti tizilimbitse mtima komano nkhani zonena kuti tinaonapo even anthu ena ake amayimbidwa milandu the likes of Dr. Kabambe I think nkhani kuti mafigures pena pake sadayende bwino amanamvekaso anadzapeza kuti mpaka zoti no atokamo komano nkhani zonena kuti kodi ife ngati dziko now tichitengeni pa dziko chimatipindulira chifukwa tikhoza madandaula pamene munthu wakumudzi kandi kumchenga utuwa even sadzawaso tikodolo ndalama yabwera kuti yugwira ntchito zota siziziwikaso so chomwezomwe kutolo mukulira wina akangolira popeza kuti anthu akulira pamene wina adzilira no kuti maine nyumba yanga ija sinamalize kumanga kandi business yanga sinamalize kutera komano ningani yowani imakhala yodandaulitsa chifukwa ngati mwina timadalira forex imathabweranso munjira ngati imeneyi dziko la Malawi tilibe njira zambiri zotipezera forex sitimatulutsa katundu wambiri kunja chifukwa timafakitale zichamanena kuti ayi anthu akamuzo anasiya mafakitale koma ena adabwera adagulitsa zinapezeka kupali zinthu zambiri zimene mwina we can come in and say but now ninkhani chonera kuti kodi nkhani tiyang'anire mwina magawo angapo tinaona presa ya DPP ku Page House amayankhulira ndithu kuti IMF ina tikonda timatere timayikwanitsa imene ija so alesakhoza mwazichekenera kumbali yake but now we should look at kuti kodi ngati dziko imatipindulira yone ngothandiza kuntunda kwa anthu andale onena kuti they will just benefit komano tikatsika musimu
ikutipindulira motani komano ndi zinthu zodandaulitsa chabe kuti popeza the amount imene mabwerayo imakhabe ndi trade pena make itisunthako ndimanena kuti 11 budget imene tili nayo pano should be 8 trillion kuti kodi imene ndalama zina tikutenga kuti timadaliranso magawo ngati amene aja so ngati kuntunda wakuti imabwera ndi zina zoti timakanika ndetavomereza zophinja amala kumabwera ma devaluation kuti ngati kufuna topatseni izi gwetsani ndalama yanu yakwacha mwina they know now already kuti ano anthu akuvutika anthu sili kukondwa sili kusangalala mwina tivomereze komano zimafunika choncho muli ndi njira zoziyimirano economic ali kunena kuti kodi tikwanitsa bwanji to stand on market because at the end of the day tiyang'anire munthu amene ali kumudzi that's why Professor Bingu amanena kuti tisamangovomera zinthu zoti tigwetse ndalama yakwacha we should think of a common Malawian kuti kodi uja chinthu chimene amachigula pa 100 kwacha chikafika pa 200 akwanitsa then kuti muna tingangana kuti ngati fuel omagula motere mu VX kandi mu TX ndiye kuti so it's a lot to be desired. Just a minute kuti nthawi yatha tikamba kunena kuti amene ni mzungu chimene akupanga akuchidziwa samangozuka lero kuti tifati pangeza kuti amakhala akudziwa za kuipa komanso bwino opanga chimene yakuchifuna imene amatipasa chani drama of course imanena kuti imakhala ndi ma conditions angapo komanso despite ma conditions oti ena kwanirisa amafuna so kuti ma condition yo achikapita kumene koko ikagwira ntchito bwanji yotumikira anthu kuti moyo wathu kumene koko ukasintha there is no point you can be sending money kwa munthu wina wake kuti bwanji atifati pangezi tithandiza na maseti zero kupita manthu pangezi discover kuna zona zoti mina minutes zikhalira se minutes zikona kuti zikhalire so IMF yapita for the meantime let us forget about it ibwe ndizo khoma zake mukhulu yona lino yapita fenda lino pena pake no sizima inda bwino ayi na mwene samsama nkule kumbali ya tatapanga jani and mukada usajira simikiza zona zoti mwina tizamba wakambia zisankho after 16 that statement speaks a lot that statement speaks a lot samako kamba kuti tungokamba kuma that statement yini mathandozo mbimbi usatita tifasilire tiyambe kuyunguza statement imuzi mene mina kuteka chilipo chaona mu ngati ndio kuna namba kuti samonga zoti ni nzungu amene uja kupeka ukapita kuchipatala madokotala nthawi zina zake no round ja kamapanga bako pamakhuza kudumha kuti tichibwera adokotala uyu simuna mpasa mamala ndikane tukanga na kustozi koma muna makhala na pantima kuti kuti apa mangwa atizungono kuti pasa wina ukimalizaso round makhala round mama unda mama unda zote chipatala efe takona mu ifenzi para mera kona mwindo komabe mafuna ndikafuna zona zoti zambiri zikhazi kuchitika zina mwa izo ndizimenezi ena manena kuti mafuta akhoza kukwera mtengo no yes ena manena kuti mankhwa muzipata makhoza kusowaso chifata ketu kwa kasi nduno ndo kuti akhoza kukwera mtengo chifata ketu kwa kilo no yankhama wena amenda paja mafuta ashamba kali kusowa kilo no yankhama wakulonena kuna zona zoti kamapanga zinthu ngati mene Bingu sena zoti bukhoza mapita upaza Bingu paka anatongisa kwa kazimba kwa azungu kwa America kumweko mwezo zivaya kwana usapezeke soso komuno within hours awawo koma muzikhala kuna zoti kuti after kapanga izi usere kwa zimene zokwa zinazo tipanga chani that's what matters most osa khawuli tebe tunguvomera zile ipitani akuti okay kuzimpakira kwa ngona zile amatugwese sontama yakwacha amatugwese mafuta amatika tugwese chani zambiri zikweze ndefe zimene takana ndekona mine wapita ndetavumo zile apitani koma ndimafuna ndikamba kuti chicho simeti tizipanga ife ndembe zoti zikhandi zotani zosata maybe in interest of time titero kuti zatero tiregere pamene popo mu program yathu ya lero yakulankhula mwa chichuchu kambaka nthawi tithokoze kwambiri kuti mwakhala nafe kudzera pa kanema amene wamzati komanso kudzera pa internet makapa page yathu ya Mzati Radio and TV Facebook page ine ndi Crispin Dzimbiri ndikukhulupirira unena kuti tizakhaliranso limodzi lachiwiri limene likubwera nthawi ya 5 o'clock pamene tizabwerenso ndi nkhani zina kuphatikizirapo iyi ya IMF chifukwa imene sitinathani nayo tikhati kuisatira bwino tione kuti kodi chapangisa kuti mpakana chithumba chibwererenso ndi chani Malawi.